Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, бу мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин, кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Кининэн эрэ кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын, силигин ситэрэн сэмэй сүрэх сип-сибигиниитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт төлөнүн омунун, дьоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун. Олох ханнык дыгар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуҥ, кини баай баарыгар тиксэҥҥин, баай дуоһаланан өлбөт өлүүнүн. Ириэнэхтэн иҥнибэтэх ийэ тылым, тоҥтон толлубатах төрөөбүт тылым, сымыйаҕа сыстыспат, хараҥалыын хаҥалыспат, сырдыгынан сыдьаайбыт сахам тыла барахсан. Баттал күүһүн бахтаппыт, көҥүлгэ өрө туппут, айыллыбыт аҕа тыла, икки атаҕы тыыннаабыт, итиллибит ийэ тылым, үс саханы үөскэппит үтүөкэннээх саха тыла, өстөөҕүгэр өһүөннээх, доҕоругар бэриниилээх, туохтан даҕаны толлубат таптыыр сахам тыла. Улуута суох норуоттан удьуордаах урааҥхайбын, умсатар, тиэрэ бырах хаптаҕай сирэйдээх сахабын. Аан дойдуга атын маннык айылгылаах омук суох, атыттартан итэҕэс сананымыах доҕоччуок, Сахалыы саҥабыттан саатыам суоҕа ханна да, сиргэ саха омук баарын санаттыҥ бу мин ырыам да. Кэпсэт хайа да тылынан, улуу Пушкинныы нууччалаа, Шекспир тылыгар сүгүрүйэ, английскайдыы да саҥараар, быһаарыс хайа да тылынан, дабай сыырдары хайалары, өйүҥ-санааҥ чыпчаалынан Итэҕэт хайдах кыайаргынан, арай иэйээр буолаар дуу, төрөөбүт төрүт тылгынан, сахаҥ сайдам тылынан, кутуҥ-сүрүҥ кистэлэҥин, тапталыҥ истиҥ иэйиитин, дьолун үрдүк өрөгөйүн, мунчаарыы муҥкук муҥун сахалыы этээр, сахалыы иэтээр. Оччоҕуна эйигиниин айбыт айылҕаҥ алгыа, аргыстаһыы мэлдьитин, ийэ тылыҥ илии кууһан, араҥаччылыы арчылыы, тапталгын, дьолгун, кырдьыккын сахан тылыгар итэҕэйээр, төрөөбүт төрүт тылгынан олоҕун суолун солоноор. Тыл арыт кытаанаххын, тааһы быһар алмааскын, хатараллаах ыстаалгын, килэккэ киил маскын. Тыл арыт чэпчэкитин, дэлэгэйгин элэкэйгин, санаа хоту салаллаҕын, үөрэ-дьүөрэ кутуллаҕын. Тыл арыт кынчаалгын, арыт тапталгын, арыт хомолтоҕун, арыт үрдүк дьолгун. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мындаар саҥата. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата.